استغفر الله نجم استغفر الله نجم استغفر الله نجم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه لا حول ولا قوه الا بالله لا حول ولا قوه الا بالله لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أراد الدنيا فعليه بالعلم، ومن أراد الآخرة فعليه بالعلم، ومن أرادهما فعليه بالعلم، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Sama-sama kita muliakan, kita hormati para alim ulama, guru-guru agama, tokoh agama, para bapak-bapak, ibu-ibu, keluarga sekalian, jamaah rahimani wa rahimakumullah wa hadamani wa hadakumullah. Kembali kita selalu memanjatkan puji dan syukur kepada Allah karena limpahan taufik, hidayah dan inayahnya jualah, sehingga kembali kita diberinya kesempatan untuk menambah amal-amal ibadah kita. Harapan kita mudah-mudahan segala amal-amal ibadah kita ini, walaupun penuh dengan kekurangan dan kehilafan, mudah-mudahan diterima oleh Allah, dan mudah-mudahan termasuk kita golongan orang-orang yang selamat dunia dan akhirat. Salawat serta salam selalu kita baca dan kita curahkan, kita limpahkan pada junjungan kita, penghulu kita, baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta keluarga, sahabat dan pengikut jejak langkah beliau dari dulu hingga sekarang, hingga akhir zaman nanti. Para keluarga sekalian, jamaah rahimani wa rahimakumullah. Kita sebagai hamba Allah, kita sebagai umatnya Rasulullah, dan mudah-mudahan kita diakui oleh Allah hambanya, dan mudah-mudahan kita diakui oleh Rasulullah umatnya. Hamba Allah, umat Rasulullah itu ada hubungan yang ngarannya hablum minallah wa hablum minan nas. Ada hubungan antar kita kepada Allah, ada hubungan antar kita kepada manusia. Dua hubungan ini kadakawa diputus-putus, kadakawa sebelah pihak saja. Hablum minallah, bagus taat kepada Allah, tapi lawan manusia kada bagus, kada baik, belum pas lagi. Atau lawan manusia bagus, baik lawan manusia, adabnya, akhlaknya, tapi lawan Allah kada pas lagi aturannya, maka kada kawa juga. Maka ada ngarannya hablum minallah, ada ngarannya hablum minan nas. Ya, bahasa kitanya tadi ada hubungannya kepada Allah, ada hubungannya lawan manusia, dan kedua-duanya ini kada kawa ditinggal. Kada kawa satu pihak saja, kada kawa sebuting saja hablum minallah saja atau hablum minan nas saja. Itu kemudian tujuan manusia, kita sebagai manusia, barataan orang yang beriman atau orang yang Islam, tujuan manusia itu ada dua. Ada tujuan pendek, ada tujuan panjang. Amunnya kada tahu pendek handap lah. Ada tujuan handap, ada tujuan panjang. Karena panjang disampaikan itu jadi ada tujuan pendek, ada tujuan panjang. Memang kayak itu.
Ada tujuan manusia jangka pendek, ya jangka handap tadi, jangka handap. Ada tujuan manusia jangka panjang. Apa tujuan manusia jangka pendek? Maka di dalam ujar ulama yang rancak kita membaca doa yang jangka pendek, tujuan manusia adalah fid dunya hasanah. Fid dunya hasanah, supaya selamat di dunia. Ini jangka pendek, jangka handap. Kenapa jadi dipadahkan jangka pendek? Kenapa jadi dipadahkan jangka handap? Karena hidup di dunia ini kadalawas. Kebahagiaannya cuma satu mat. Paling-paling wayahini lah. Wayahini paling-paling amunya ada umur 100 tahun. Itu udah panjang. Amunya wadah kami itu asa kada ada lagi pang nang sampai 100 tahun dah. Tahun di pantai ini. Itu jangka pendek, maka dalam doanya fid dunya hasanah. Dan adapun tujuan manusia jangka panjang, maka doanya seterusnya wa fil akhirati hasanah, supaya selamat di akhirat. Kemudian untuk mencapai dua tujuan ini, ada yang tujuan handap, ada tujuan panjang. Ini kita harus mempunyai alat, dan alat ini utama. Apa di antara alat-alat untuk mencapai tujuan pendek selamat, untuk mencapai tujuan panjang selamat? Maka alat yang paling utama adalah ilmu agama. Makanya ujar Rasulullah di dalam mukaddimah tadi, man arada dunya fa'alaih, barang siapa menghendaki dunia maka pakai ilmu, fa'alaihi bil ilmi. Man arada dunya fa'alaihi bil ilmi, barang siapa menghendaki dunia fa'alaihi, maka inya itu harus bil ilmi, dengan ilmu. Urusan dunia aja amunya kada beilmu kada pas. Orang kada ada ilmu disuruh betukang, kada ada ilmu tukang tak salah tak. Orang kada ada ilmu tentang bebingkil-bingkilan membongkar sepeda motor tak salah. Walaupun pas memacul bisa, memasang nang kada bisa. Tu kada ada ilmunya kita. Memaculnya man aja, imbah memasang labihan baut. Kada tahu ilmunya di mana mandak. Ya nang hakon mangolom tu. Daripada ketahuan oleh tuang sepeda motor apa belabihan baut. Apa ilmu? Masalah masak memasak pun ada ilmunya. Bun bibinian dah. Ada sembarangan. Campur ini, campur ini, campur ini, campur itu, perasa nyaman. Bedi makan. Orang disuruh berdahulu merasa nih. Ini gagal. Ya nang ujar orang bahari, ujar guru bahari itu napa gara-gara kada beilmu. Mananggar baulah agar-agar yang kada mau bako tu. Dikira baulah agar-agar itu dimasaki, bilanya masak itu sampai menggurak baku. Padahal baulah agar-agar kada kayak itu kalau sedang menggurakakan anu bako-bako juga. Akhirnya muyak timbayai ke pohon nior. Itu lu kisahnya jar. Timbai ke pohon nior, baya subuh pas hendak bersahur, sintar menyintar pas bakuan nang di pohon nior tadi. Ya nama ambil wadah maipi biasa. Apa alaihi bil ilmu, fa alaihi bil ilmi. Man arada dunya fa alaihi bil ilmi. Barang siapa menghendaki dengan dunia maka be ilmu. Ada sembarangan. Kemudian ujar Rasulullah, wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi. Barang siapa menghendaki akhirat fa'alaihi bil ilmi, maka inya itu harus pakai ilmu.
maginnya ai bilanya kita menghendaki akhirat maka pakai ilmu. Amal ibadah sembahyang itu menghendaki akhirat maka harus pakai ilmu. Amal ibadah puasa bila menghendaki akhirat, beramal ibadah dengan puasa maka harus berilmu. Amal ibadah mengeluarkan zakat maka apabila menghendaki akhirat pakai ilmu. Kadang sembarangan puasa, kadang sembarangan, harus berilmu. Jangan cuma menahan haus dan lapar saja tapi kada ada ilmunya, atau bisa menahan saja tapi kada tahu. Kami jamunya puasa kayak buan Islam ini, kami je mati. Napa jenazah saya kong jadi sampai mati? 2 hari kami je kada makan aja mati, apalagi sebulan. Dikiranya puasa itu sampai sebulanan dasar kada makanan. Padahal puasa itu ada waktunya berbuka, ada waktunya bersahur. Karena dikiranya puasa itu sebulanan, kada tahan je kami puasa sebulan. 2 hari aja bermatian. Ada ilmunya, semuaan ada ilmu. Wa man aradahuma fa'alahi bil ilmi. Dan barang siapa menghendaki kedua-duanya, dunia hendak untuk selamat, di akhirat hendak untuk selamat, maka ujar Rasulullah, wa man aradahuma fa'alahi bil ilmi, maka harus pakai ilmu. Para keluarga sekalian jemaah rahimakumullah, kita hendak naik ke atas. Misalnya rumah baluting, masjid, nah ini pas masjid baluting. Untuk menaiki nang baluting tadi, rumah kah, masjid kah, atau apakah hendak naik ke atas dah, itu ada mempunyai alat. Napa alatnya? Kebiasaan ada tangganya. Maka alatnya, tangganya tadi itu adalah wajib. Hendak urusan dunia ada tangganya. Napa tangganya? Napa alatnya? Itu adalah ilmu agama. Nah itu gambarannya. Ketika orang hendak naik ke atas maka ada anggarannya, tangganya. Maka tangga itu adalah alatnya. Nah kayak itu juga ketika orang hendak selamat di dunia, hendak selamat di akhirat, maka ada alatnya. Napa alatnya tadi? Yang lebih utama adalah ilmu agama. Di antara ilmu agama banyak yang wajib kita pelajari, kita ketahui adalah ilmu ngarannya tauhid, ilmu ngarannya fikih, ilmu ngarannya tasawuf. 3 ilmu ini yang wajib kita pelajari. Nah dalam kesempatan subuh ini kita akan menyampaikan tentang ilmu-ilmu tadi. Di antaranya adalah ilmu yang ngarannya akhlak. Kalau diperinciakan lagi ke atas, ilmu yang ngarannya akhlak itu adalah tasawuf. Akhlak pun terbagi, ada akhlak yang terpuji, ada yang tercela. Jaka bahasa kita akhlak itu kelakuan perbuatan. Rasulullah itu dipuji itu karena akhlak beliau yang luar biasa. Wa innaka la'ala khuluqil azim. Karena akhlak Rasulullah. Innama bu'istu liutima makarimil akhlak. Rasulullah diutus itu menyempurnakan akhlak. Ujar Rasulullah, akmalul mu'minin imanan ahsanahum. Kaum mukminin atau kaum muslim yang paling sempurna imannya adalah orang yang paling baik akhlaknya. Akhlak ni ada akhlak kepada Allah, ada akhlak kepada manusia, bahkan kepada makhluknya Allah. Amunya kita berpandir kepada makhluknya Allah ini panjang. Seberataan apapun yang diciptakan oleh Allah maka ngarannya makhluknya Allah.
Makanya tadi dari awal ada ngarannya hablum minallah, ada ngarannya hablum minannas. Ada hubungan antar manusia, ada ngarannya hubungan kepada Allah. Jadi akhlak ini bukan hanya kepada Allah aja berakhlak, tapi kepada makhluk Allah pun berakhlak. Bahkan sudah rancak kita kisahkanlah, ada seseorang wali Allah, jangankan berakhlak kepada Allah, jangankan berakhlak kepada manusia, lawan hewan, lawan binatang, lawan tumbuh-tumbuhan pun berakhlak. Kasih sayangnya luar biasa tuh. Itu ada di antara wali Allah nangka itu. Cuma mungkin di antara nangka itu kita ya sekedar mendengar, sekedar mengisahkan, kalaunya mengamalkan rasa-rasanya asa kurang mampu gitu. Ada seorang wali Allah di daerah Matapura itu, di antara akhlak beliau luar biasa terhadap makhluk Allah, di antaranya apa? Tumbuh-tumbuhan, kayu-kayuan. Sidin kada hendak apabila kayu itu dijeret, misalnya rambutan kah, jambu kah di halaman kita, apalagi mangga di halaman kita, itu kebiasaan ada nang banyak orang menjeret rambutan dah. Rambutan di sini ada rambutan, di sini ada rambutan, lalu ditalei, jeret, pisit-pisit, kancang, jeret ke sebelah pulang. Sagin apa? Sagin lalaran. Atau pisang sebelah ada jeret, kayaknya juhud rambutan, pisit-pisit, mulai pisang halus sampai tak kenal cikak pisang genting. Itu ada nang wali Allah nang kada hakun kayak itu. Kenapa? Ujasirin aku menyakiti makhluknya Allah, binatang-binatang, apa tadi, tumbuh-tumbuhan. Nah, termasuk tuh. Ini kita sekedar kawa mengisah. Amunya ma'amalakan rasa-rasanya kok sakada kawa kayak itu. Amunya kita pang kayak itu kayak apa aja. Amunya kita dasar kita kada tahu napa-napa, kada kawa apa-apa itu, kada jadi masalah itu. Kalau pang mbah bulik di sini kena menata kilalaran orang, luput pulang tak. Oh jauh kada bagus gini aja, wali Allah kada kayak ini. Beritaan ditataki ampun orang. Kasihan ya sidin, kasihan, genting. Antu akhlak tak. Ini hati-hati. Akhlak ini walaupun orangnya sekolahnya biasa aja, sekolahnya jalur umum aja biasa nih, tapi akhlaknya masya Allah luar biasa, nang Tuhan dihormatinya, nang anom disayanginya. Ya ada juga orang sekolah imbahnya di kampung biasa, akhlaknya masya Allah. Imbah sekolah sekalinya lawan orang nang di kampung toh, ya termasuk tuan guru nang di kampung, ustad nang di kampung, imbah sekolah ajauh tadi, ternyata kada menghormati lagi lawan ustad nang di kampung, lawan tokoh tetua nang di kampung. Lagi dahulu hakun jebe salaman mencium tangan, imbah seorang sekolah kada hakun lagi. Ini berarti apa nang tersalah? Akhlak penting, akhlak. Nah kayak apa akhlaknya Rasulullah luar biasa. Akhlak hasanat, akhlak khairiyah, akhlak karimah, luar biasa akhlak-akhlaknya masya Allah luar biasa. Mudah-mudahan kita diberi oleh Allah Ta'ala kawa ma'amalakan akhlak nang kebaikan ini. Akhlak hasanat itu orang berbuat baik lawan kita membalas baik lawan orang, itu akhlak hasanat. Yang rancak juga kita kisahkan tuh, kalau lah kita ulang-ulang nih, sebujurnya ilmu ini rancak diulang-ulang. Yakin beritaan buan pian tu sudah tahu ilmu tentang ilmu tauhid, tentang fikih, ilmu tasawuf beritaan, tapi hadir kayak itu karena apa? Karena mau ambil fadilatnya orang menuntut ilmu. Yang kedua, mau ulang-ulang tentang ilmu agama. Itu penting lawan kita. Nya orang nang kada hakun hadir di majelis ilmu karena merasa sudah bisa, itu ngarannya sombong. Berapa banyak orang-orang bahari sudah ada bermajelis, sudah berisi murid ribuan, bahkan banyak kayak itu. Bila ada mendengar orang berbacaan, hakun je singgah dahulu duduk. Untuk kenapa? Ternyata orang mau ambil fadilat orang yang menuntut ilmu. Nah kita ulang tadi, ada ngarannya akhlak hasanah. Orang baik lawan kita,
kita balas baik lawan orang, itu akhlak hasanah. Misalnya orang baik lawan kita, memberi kita langsat 1 kilo, kita balas juga memberi langsat 1 kilo, akhlak hasanat beberian. Adapun akhlak khairiyah ini tertinggi lagi anganunnya nih. Derajatnya akhlak khairiyah itu orang memberi langsat wadah kita 1 kilo, kita memberi juga orang itu 1 kilo langsat bertambah ti wadak sabigi. Nah ini akhlak khairiyah, artinya berlebih memberinya. Adapun akhlakul karimah, nah akhlakul karimah yang paling tinggi, akhlaknya para nabi dan rasul, para wali-wali Allah. Orang mahimpat kulit langsat di halaman kita, kita matari langsatnya. Orang mahimpat kulit durian di halaman kita, kita matari duriannya. Orang mahambur kulit rambutan wadah kita, kita matari rambutannya. Oh, ini akhlak karimah. Kadang orang menimbai marcon wadah kita, kita bom membalasnya. Itu kada akhlakul karimah. Balasannya liwar. Itu kata-kata orang bahari aja harus ditiru tuh. Bila orang menampar aja balasannya suduk, jangan. Bahaya. Jangan, akhlakul karimah ada. Nyati akhlaknya Rasulullah, Masya Allah, kayak itu sejarahnya, Masya Allah. Orang melimpar batu lawan sidin, malah didoakan kebaikan-kebaikan. Orang napa ketika Rasulullah sembahyang diandaki peparutan unta, kada kawa Rasulullah bangkit. Apa yang didoakan? Kebaikan-kebaikan terus. Sahabat Rasulullah kayak itu juga. Ini akhlak nih. Bila orang itu sudah mengamalkan akhlak-akhlak kebaikan, maka nangaran rahmat Allah pas diturunkan oleh Allah. Dan orang yang dituruni oleh Allah Ta'ala rahmat, maka tanda-tandanya diantaranya tabassum biwajhi. Makanya rancak juga kita ulang-ulang nih. Orang itu melihat orang itu dituruni oleh Allah rahmat, diantaranya orang itu suka lihom, suka senyum. Lihomnya, senyumnya, bahasa kitanya kada perangutan. Amunya mulai awal sampai akhir hidup berangutan. Pas saja digelar orang malaikat siapa? Kayak malaikat Malik ini aja. Padahal bisa aja ada melihat malaikat melihat juga. Itu biwaji, tabassum biwaji. Di antara orang itu dapat rahmat dari Allah, maka orang itu rancak lihom, senyum. Dan ini amalan yang mudah. Tabassum lihom itu amalan yang mudah, amalan yang nyaman. Imbah tarik pipi kanan, tarik pipi kiri, lihom tuh. Bicara minha. Tarik lihom, senyum lihom. Nyaman kayak itu dipandang lihom. Nya orang tulah walaupun kada langkar tapi palihom nyaman. Apalagi melangkar. Ini sudah namanya pas-pasan. Parangutan na pulang. Pas saya digelar orang kayak binjai apa aja mas ya, kayak tandoi leh, tandoi masam aja, masaman muha, nyata tandoi masam. Nah, apa lagi kayak itu? Nah tapi lihom ini ada waktu-waktunya juga. Punya sepanjang jalan belihuman. Ada tahu rambutan, ada tahu tiang listrik, lihumi terus. Nah ini ada tanda 30% kelainan tak. Tabassum biwajhi. Yang kedua tanda orang itu rancak mendapatkan rahmat dari Allah, kasih sayang dari Allah, itu tandanya ketujuh menyebar salam. Bahasa kita apa? Assalamualaikum. Atau bahasa anunya tuh pangarannya tulah berawaan. Ya rancak juga bang, sudah di kisah-kisah ini. Nah cuma kita sekedar mau ulang-ulang, mau ingatakan nih. Tabassum biwajhi udah, menyebar salam dah. Nah cuma salam ini tadi kalau ada tata caranya. Dan bila bertemuan di jalan tuh kada mesti harus berangkat tangan memberi salam. Ya kebanyakan bilanya bertemuan di jalan berangkat tangan. Kalau usah berangkat tangan kada apa-apa juga. Tapi misalnya hendak berangkat tangan bagus juga kayak itu tuh.
Assalamualaikum ya. Waalaikumsalam ya. Ya, gara-gara bangkat tangan ada kisah tuh. Kai saruan sepida sidin tuan guru nih. Tuan guru kai. Tuha sidin dah. Besapida pokoknya bulikannya ada berakat. Hendak menggantung di sepida kalau rabit plastiknya diikuti sidin tangan kiri. Tangan kanan menyatang sepida. Ujok meninjak. Sekalinya murid ada. Ujar murid, Assalamualaikum guru. Karena nang memberi salam pakai tangan, otomatis sidin menjawab betangan juga. Pas kada ingat pada tangan kanan menyatang. Baya melapas ini tak ait ke satang nah. Lap pas lagi linggar dabau mencabau. Langsung disasah oleh murid, guru napa guru jasidin kaina tohlah nang lain kali toh nang kaina toh bila hendak memberi salam lawan aku kada usahakin betating tangan. Lihat rugi banyak aku. Pertama barakat tahambur, nang kedua tuh ya kopiah larut cabur ke susungayan. Assalamualaikum, waalaikumsalam gitu. Bagus menyebar salam tapi ada nang pas-pasnya tah. Dan salam ini bilanya di kita memberi salam maka jemaah itu wajib menjawab. Bilanya seekong aja wajib, bilanya kurangnya banyak menjadi fardu kifayah. Bila seekong berdua nang menjawab akan sudah bebas walaupun nang berita guringan. Lainnya Assalamualaikum warahmatullah sudah dijawab berdua bertiga bebas. Ada juga salam nang kada perlu dijawab. Apabila salam imam, Assalamualaikum warahmatullah, jadi imam sembahyang, itu kada usah dijawab-jawab tuh. Waalaikumsalam mam, jangan dijawab-jawab. Ada juga salam nang kita kada perlu mendengar jawabannya. Salam apabila salam ketika kita masuk di pekuburan muslim. Nah sunat itu memberi salam walaupun lalu aja, lalu kita berjalan, lalu kita sepeda motor, ternyata ada kuburan muslim, maka kita sunat memberi salam. Tapi ingat kuburan muslim, amunya kuburan bubuhan Cina, kuburan bubuhan nang kada muslim, itu kada perlu memberi salam. Dan ini kita kada perlu mendengar jawabannya. Bilanya masuk ke kuburan tuh, Assalamualaikum ya ahlil kubur kaita. Tapi ini khusus nih, khusus untuk kuburan muslim, khusus orang nang di bawah tanah. Jangan bayi masuk ke masjid, Assalamualaikum ya ahlil kubur. Ramai bukan kakawanan nggak ada nang menjawabnya. Sama aja buhannya menyambat kami buhan ahli kubur. Nah ini kada perlu mendengar jawabannya, ada perlu mendengarkah, kadakah? Bila sudah memberi salam, pada usah lagi. Kalau panggai nabi masuk ke kuburan, Assalamualaikum ya ahlil kubur. Ada aja mendengar menjawab tadi aja. Ada dek salam pulang, Assalamualaikum ya ahlil kubur. Kada usah diulang-ulang. Cukup bilanya sudah, Assalamualaikum ya ahlil kubur. Ya sudah. Nah, jarah itu tuh. Orang nang menjarahi kubur abah atau mamanya di hari Jumat itu ada fadilatnya. Orang nang menjarahi kubur abah atau mamanya di hari Jumat, maka orang itu dicatat sebagai anak yang berbakti. Bila mama meninggal, abah meninggal, tapi bilanya ada ziarah itu datangi gitu, hilangi. Dan datang mailang itu kada nang belepas tangan, sekadar beilang aja tak salah juga. Amunya ada nang dibari-bari, ya ada tah. Para keluarga sekalian, nah itu akhlak tadi. Ada ngarannya akhlak hasanat,
Ada ngarannya akhlak khairiyah, ada ngarannya akhlakul karimah. Orang bila hidup penuh dengan akhlak akan mudah nyaman. Nang anu menghormati lawan nang tuha. Nang tuha menghormati lawan nang anom, menyayangi lawan nang anom, maka penuh dengan akhlak. Nya amunnya kada beakhlak lah, nang tuha kada menyayangi lawan nang anom kada menghormati lawan nang tuha. Ya nang sampai-sampai napa haja masalah jadi hual. Apa haja nang pina luput nang pina salah makinnya digena-genelakan. Karena apa? Nang anom kada menghormati lawan nang tuha kada menyayangi lawan nang anom. Sampai jemben aja berebut. Ada juga kisahnya tuh. Kai lawan nang cucu berebut jemben, sama-sama sakit parut. Karena nang langkah nang kai ini tak panjang langkah, tak dahulu nang kai berbuat ke jemben buka-buka. Sekalinya lincar jembennya mencabau kai. Tabau jana cucu ngarannya subuh kadep nih. Napa kai gugur jana cucu. Ujar nang kai tapih gugur sidin. Jana cucu napa jadi tapih berbunyi mencabau. Jana kai aku dalam tapih. Ya udah nang kai ini kada kawain lah. Udah kebiasaan. Para keluarga sekalian. Nah, ada akhlak tadi. Kalau kita tujuan fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah, maka wajib ada alat-alatnya. Dan alatnya ini tadi ilmu agama. Di antara ilmu agama nangarannya akhlak. Nah, sudah kita jelaskan tentang akhlak kebaikan-kebaikan. Nah, adapun nang akhlak nang jahat, adapun nang ngarannya kelakuan nang jahat, akhlak nang tercela, itu kalau di dalam kitab penawar bagi hati banyak kaitan. Di antaranya sedikit sini. Sedikit lagi. Di antaranya itu adalah menjaga lidah supaya jangan digunakan kemaksiatan. Ujar Rasulullah laisa siyam min akmali wa syarbi faqat siyam minal lagwi war rafas. Puasa itu ujar Rasulullah bukan sekedar menahan diri dari makan dan minum, tapi nangaran puasa itu menahan diri daripada perkataan sia-sia dan keji. Nah, termasuk daripada perkataan sia-sia nang keji nang bisa menjadikan dosa itu melalui lisan, melalui lidah. Di antaranya adalah ghibah, di antaranya adalah bakar rambut atau pendusta. Itu di antaranya. Jadi jangan sampai ketika kita melaksanakan ibadah puasa di siang hari ternyata kadang-kala menjaga lidah banyak kemaksiatan. Pernah dilaporkan kepada Rasulullah, ya Rasul, itu ada orang bibinian puasa nang sunatnya banyak, apalagi nang wajibnya. Sembahyang nang sunatnya banyak, apalagi nang wajibnya. Artinya banyak nih, zikirnya banyak, tasbihnya banyak. Artinya orangnya pak amal. Tapi ya Rasul, seseorang bibinian tadi sabuting ada. Apa ujar Rasulullah? Nang sabuting ini ya Rasulullah, inya kadakawa menjaga lidahnya, kadakawa menjaga ilatnya. Di mana inya bepandir, di situ menyakiti orang. Di mana inya bepandir, di situ ada gibah. Di mana inya bepandir, ada bakar rambut bedustanya. Napa ujar Rasulullah? La khaira fiha. Tidak ada kebaikan baginya ujar Rasulullah apabila kada bertaubat. Nah, kita jaga nih. Maka sudah ada Rasulullah madahkan dalam hadis itu berapa banyak orang yang berpuasa nang didapatnya ketika di akhirat cuma haus. Nang didapatnya di dunia cuma haus, tapi di akhirat kada ada pahalanya. Haus lapar, imbah ke akhirat ternyata kada ada pahalanya. Kenapa? Karena banyak melakukan perbuatan-perbuatan nang sia-sia, nang keji melalui lidah itu. Di antara akhlak yang tercela itu adalah menggunakan lidah bukan kepada tempatnya. Salamatul insan pihibzi lisan. Keselamatan manusia itu terletak pada menjaga lisannya.
Kayak apa inya menjaga lisannya, maka kayak itu julah keselamatan manusia. Banyak hadis-hadis riwayat-riwayat tentang menjaga lisan ini. Jadi hati-hati kita menggunakan ilat ini. Sekali kita berpandir kalau menyakiti orang lain, sekali kita berpandir kalau ada dusta-dusta kerampot-kerampot, sekali kita berpandir hati-hati kalau ada gibah. Nah, karena amal ibadah kita ini kita kada tahu. Mudah-mudahan kita selamat aja beritaannya. Ada sebuah riwayat ujar Rasulullah, laqad qulti kalimatan la mujijat bimail bahri lamajat. Seandainya aja Rasulullah setiap perkataan yang keji, setiap perkataan yang kada bagus, misalnya perkataannya menyambat orang, memandir orang, bahasa dalam kitab tu gibah ngarannya, memandir orang. Dan kita tahu juga berita ngaran gibah itu bilanya dipandir orang itu orang yang kada suka, itu gibah. Walaupun laki nang dipandir, walaupun bini nang dipandir, walaupun anak nang dipandir, tapi bilanya inya mendengar kada suka, itu ngarannya gibah. Maka ini perkara nang kayak itu dasar apa ngarannya tuh nyaman kayak itu. Nyaman itu napa? Awit. Coba akan namunnya orang betadarusan Al-Quran itu banyak nanggelisah, hunjur sini, hunjur sana, kiri kanan, tapi lawas bapak dah bakantut bulik. Coba akan amunya orang memandir nih, mandir orang gibah nih, nyerasuk. Makanya orang rajak juga mengisahkan ada maksiat nang rasuk bilanya tak kumpul, ada maksiat nang rasuk bilanya tak kumpul. Bila nang saikong bermaksiat itu nang kawan bermaksiat itu tuh tak kumpul harasok. Napa diantaranya gibah, mandir orang, menguya orang. Ini bilanya tak kumpul sama-sama nang suka menguya orang, ini rasoknya. Sampai jam 12 akor aja sambil menghadang iwak. Wah, mandir orang, dipandir itu macam-macam. Ya nang sampai-sampai laki dipandir. Laki kutukam aja pengaruhan bener guring. Laki pengaruhan jadi pandir. Macam-macam pandir ini, nah itu rasuk. Atau sama-sama pendusta, sama-sama pengramput. Bila orang tuh sama-sama pengramput, iya tak rasuk juga. Nang ikung pengramput, nang ikung pendusta sama. Tapi ada nang kada akur maksiat bila tak kumpul. Napa itu? Pamalar. Nah, pamalar ni kada mau akur. Nang saikong pamalar, tahu tak kumpul hak ada akur. Yang sampai kisah tu nang buktinya sama-sama di warung. Nang saikong di warung, saikong warung berempat ke warungan, tak imbay. Kada bawara ada, cuma tak imbay. Pertemuan. Nang sampai jam 12 kada mau berangkatnya burit. Berikit di warung beritaan. Marganya apa? Marganya takutan. Bila angkat badahulu bulik itu manahuriakan karena pamalar. Jangan pamalar kita, jangan pamalar. Ya ala kadarnya kemampuan kita memberi. Apa aja tadi ujar bapak tadi mau makan nakaina ajar. Ada keluarga panitia nang berjalan untuk memintakan kesejahteraan kaum. Itu lah. Nah, nang kada pamalar tuh. Suka benar, alhamdulillah dia ada nang mendatangi akan kadang alih aku keluar. Anu nang suka, nang kada suka bang, cahai, kan macam-macam tuh. Tapi kada dia di sini, ada dia di sini berita nang suka, jangankan didatangi, matarakan, masya Allah. Kan itu tuh. Ya Rasulullah laqad qulti kalimatan mujizat bimail bahri lamajat. Seandainya ujar Rasulullah orang yang berbuat perkataan yang keji, perkataan dusta, perkataan gibah, itu seandainya tuh dibandaakan, jadikan benda, setiapnya berkata bakar ramput jadi benda, bakar ramput jadi benda, menggibah jadi benda, dan bandanya ini apa? Dilimpar, dihimpat kemana? Bima'il bahri, dengan banyu laut, ke banyu laut. Oh, dia luas nih, banyu laut. Napa? Lamajat ujar Rasulullah, maka sungguh banyu laut itu akan berubah baunya menjadi busuk. Nah, setiap perkataan yang kada bagus, perkataan yang kada baik,
itu jadi banda, dan bandanya itu dilimpar kemana? Melimparnya ke lautan. Maka niscaya lautannya itu berubah menjadi busuk. Gara-gara apa? Satu kalimat saja. Apalagi banyak benar kalimatnya. Hari-hari misalnya pulang, meramput, menggibah macam-macam. Insyaallah mudah-mudahan kita selamat badannya, selamat dunia dan akhirat. Banyak lagi masalah menjaga lidah ini. Namun kira-kira sampai di sini aja. Jadi kesimpulannya apa yang ulun sampaikan pada kegiatan subuh hari ini, manusia itu ada hubungannya antar manusia, ada ngaran hubungannya kepada Allah. Bahasa Arabnya itu hablum minallah wa hablum minan nas. Dan tujuan manusia, ini kesimpulannya, tujuan manusia itu ada dua. Ada tujuan pendek, maka ngarannya fid dunya hasanah. Ada tujuan panjang, yaitu wa fil akhirati hasanah, supaya selamat dunia dan akhirat. Barataan tujuan supaya selamat dunia akhirat itu kadakawa senayuh-nayuhnya, seada-adanya, tapi harus mempunyai alatnya. Apa alatnya untuk tujuan selamat dunia akhirat? Alatnya yang lebih utama adalah ilmu agama. Ketika seseorang berilmu, apapun pangkatnya, apapun gawiannya, apapun statusnya, ketikanya berilmu akan mudah menjalani itu semua. Dan mudah-mudahan kita menjadi orang-orang yang berilmu. Dan di antara ilmu tadi ada ngarannya akhlak. Ada akhlakul karimah, akhlak nang bagus-bagus, nang baik-baik. Adapun lawannya akhlak yang tercela. Maka di situ kita jelaskan akhlak yang terbaik-baiknya, dan ada di antaranya yang tercela tadi, yaitu supaya jangan sampai lidah digunakan untuk kemaksiatan, apalagi di bulan puasa, bulan Ramadan ini. Akhirnya mudah-mudahan kita diselamatkan oleh Allah, selamat dunia dan akhirat, dan mudah-mudahan kita beruntung di dunia dan akhirat, dan mudah-mudahan dipanjangkan umur, disihatkan, kembali bisa mengamalkan amalan-amalan akhirat kita. Amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma nawwir qulubana bi nuri ma'rifatika wal yaqin wa adkhilna al awliya wa salihin. Allahumma nawwir qulubana bi nuri syamsika badan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.